ininya apa orang-orang sekitaran sini. Kalau muter kan jauh. Ini kan apa satu jalur ini. Ya. Potnya nyalain aja, nggak denger ya. Ban nagrek. Hah? Depan itu belok kanan. Nah, nanti ambil itu aja. Ini kan arah Singaparna tuh Garut. Nanti apa? Saya mau ngambil lewat ini aja, GB aja. Hah? Garut kanan, Garut. Kita ini lewat sini juga. Cuman jalur yang apa lebih menantang itu sebenarnya lewat
nggak kuat ini mobil-mobil. Yang muatannya enggak kan stasiun Pancasila. Iya, kota dia. Enggak, dari kemarin saya ke hari-hari itu udah enak sih badan. Nah, kalau Mang Idam ke sana nah, ke atas. Enggak ke sono dia. Jalan nah, kita sini arah AGB. Mau beli pulsa di mana? Di sana aja. Toko apa?
itu kalau malam-malam tuh dari proyek ke luar tuh, wah itu penerangan jalannya nggak ada gitu. Dan cuma rumah warga aja itu, kalau rumah warga dekat, kalau agak jauh ya hutan belantara aja itu. Jonggo. Iya. Ya, ini kayak sama kayak gini nih ya. Kalau lampunya apa motornya nih gitu loh. Kayak lilin untuk babi ngepet. Nah, kelihatan. Kalau nyungsep aja di ini lubang. Kayak gini tuh, bukan pakai kacamata. lagi ngatur lampu. Pemandangan apaan yang dilihat nih sekarang ini? Apa gunung apa Galunggung ya. Nunggu habis lebaran.
takut, cuma kalau ayam mah jalan aja. Kayak di Pontianak aja gitu loh, keluar udah bisa keluar ya. Oh, iya. Di sini nih banyak kafe-kafe sini sekarang. Tapi siapa kafe di sini gitu loh. Istilahnya mau gimana ya gitu. Siapa yang mau datang ya, istilahnya kan namanya kan di daerah, apalagi di sini itu paling malam minggu doang kan, harus tanggal merah atau siapa orang ada acara masuk. Kenapa kalau lampunya redup begitu gimana? Mau lihat jalan, serangan jalan umum di Tasikmalaya nih, kasihlah apa keterangannya.
dari manis, kelingking, jempol, udah berkeram terus ya untuk masih apa ya, dipakai untuk pencet rem gitu. Jadi nggak terlalu terang banget. Ya di barengnya dia ngejar gitu di belakangnya, ibaratnya dia matanya lah gitu loh. Ya kadang-kadang kalau pulang begini kan sepi itu lah, dia di belakang ngapain sampai kalau gua bocor, rantai putus atau mogok, nah itu masih bisa apa di ini, entah ditutup, entah dibetulin. Tapi kalau touring sendiri ya enaknya aja lah, enaknya tuh mau berhenti kapan aja enak, beda sama touring rame-rame. Nah iya, saya touring rame-rame nih gitu loh, kita mau kencing gitu loh, udah ntar aja di sono no, udah kamu lebih ya enggak, bentar aja di sono gitu. Kalau sendirian ya kayak enaknya, kalau ada apa-apa ya sendiri.
Kan waktu ngajarin naik motor kan cuma sampai sini doang kan. Iya, naik motor yang biasa mah. Iya sih. Dari dulu jalannya masih begini kan. Rusak mulu sini. Aduh, aduh. Kenapa?